12 yaşındaki Hasan Emre Özkul 8 yıldır sürekli öksürüyor. Annesinin çalmadığı kapı kalmadı ancak Hasan'ın rahatsızlığına teşhis konulamadı. Öksürük krizleri nedeniyle uyuyamayan, derslerine odaklanamayan, sosyal hayattan uzak kalan Hasan Emre bir an önce iyileşip yaşıtlarıyla sokakta futbol oynamak istiyor. Biraz küçük öksürmeye çalışacağım, tamam mı? Yapamam. Bu öksürük beni gece de uyutmuyor. Öksürürken katılıyor, nefesi kesiliyor. Hayatını kabusa döndüren nöbetler nedeniyle ne uyuyabiliyor ne de sosyal hayata karışabiliyor. Gece gündüz bunu yaşıyoruz. Benim çocuğum bu şekilde çocukluğunu yaşayamıyor. Düzceli Özkul ailesinin 12 yaşındaki oğulları Hasan Emre 8 yıldır sürekli öksürüyor. Biraz sakin çocuk, hadi. Alerji dediler. 3 tane alerji doktoruna götürdüm. Maalesef alerjisi yok. Ailesi çalmadık kapı bırakmadı ama rahatsızlığın kaynağı bulunamadı. Normal yaşamamı etkiliyor bu öksürük. Çoğu şeyimi etkiliyor. Derslerimde gerilememi, ondan sonra birçok aktivitemi de geriletiyor. En sevdiğim oyun futbolu da falan da oynayamıyorum. Öksürük nöbetleriyle hayatını devam ettirmeye çalışan Hasan Emre ve ailesinin tek dileği hastalığına bir an önce teşhis konulup tedavi edilmesi. Kortizonlu ilaçlar aldırdı bana kiloyu. Öyle dışarıya çıkamaya kilo aldım bayağı fazla.